Ha, biyang bo. Ha, ta oro si suari bodol song si dormo kok rok salainai, dormo toto salainai hi khanama bang ang bahai kisa khanai nai ga hi phaimani ka. Abo nono to ang khnamani Bogla Raja hi. Ta Leng Raja hi khle khna hai na bla? Hala hai na. Nwng dormo toto alochona salaiyani hi phaimani ba. Ang bo nono kok thaisa swngani hi khakai tongmani no. Kok no omo hai je nirok mohonto hisabe bwsa kwrwi no bwsa romani, bo ba bahai dula mula rok wngwi de hai kwbwi de bwrwi bai de dula mula wngwi de hai khe de, na bahai khe ma bono kisa sai khna rw gra di. Bo ba jara bwsa bwtwi maya rok chini baba Goria no bisa chagwi sadhona khailai hwn khlai bono khulum sagwi, "Monto Gusai, ang le chwrai khonai wnglaijakya. Jodigo ani kwpalo tongkha bai nirokni mwtai thanio diyaima bai tha da ang de bwsarok majano hi thangbai hinbai hwnkhe ba chwngbo a hwnwi ma hwlaijago." Hwnkhe Bogla rok hi Choitro mase 17-18 tarik rok hwnkhe no nokni ongkhai ma thango. Nokni ongkhai thangkhe borok nokni jatra khaiwi ba chengwi guri laio. Kaisa kuisu bwsa maya phano agi o bwsa manjak rok abo su hini montro rok khe ma thanglaio. Hinlai khe guri lai thangla hwnkhe no chwng jaga jaga wngphuru hwnkhe no 16-20-22 din do twi tukukya, musuya khe tongwi mwtaini thani o hari buisu swkang horsa khe mwtai kami sogo, mwtai kamini pore hwnkhe hari buisu hwnkhe ri rok sulaiwi jani ja baksa ulo soknai hwnkhe jani ja manwi kanlaiwi chunglaiwi wngkha khe no puja somoi hwnkhe no je bwsa maya rok hi sadhona khai thangnai rok sambai jang khe a hwnwi ang raja phoro no bumung suina khe no o borok rok no puja cholegwi pai phuru hwnkhe no hoda rok bo, hodani borok rok bo haino kherphang rok ochai rok bo haino yaphai rok hwnkhe chwng o borokni mung twi mairung ak naio. Bo, boni ogo bwsa wngnai de wngya de hin naila hwnkhe no mohonto naila hwnkhe no a boni ogo putru wngnai ble ni wngna hwnkhe no chwng bono twma khai hwnmale puja paidok hwnkhe no bogla bwrwi masa chwla masa khe o borokni rinai kangsa blouse bangkha ba tei risa pha khe nagwi borokno kanrogwi arono kisa mwtaini bwskango kisa phung rwlai khe yaphai rohogo. Hwnkhe baksa hai kheno mai tongmani ta jora twi. Hwnkhe oro ma thani o, o sudu montro dara bai de na hai bukhuk bai hanang swthwng, wngnang swthwng homa bai de wng? Bono mohonto songle twi tukuya musa khe sadhona khaiwi 12 mas 12 chan chati sogwi si tongjama ba oboisoi no boroni bukhuk no borok khukphang rok khe no wng thangna hima khago ani sak bo haino. Orthat mwtai no khainai ba mwtai ni somotuilo ba sak abo mwtai haino wng tongo hai si kok ble. Hwnkhe ani kok wngkha nini Rondi Mahabharat ni koktwma Korno. Korno no Kunti khunju twi se bago pha hwnkha. Bo ki nini o Indro hwnkhe to Arjun ni wngkha, hwnkhe Korno khe Dormo ni wngkha, hai kheno Bubon hwnkhe tei takhuk rok wngkha, hai de ba Bhim wngkha. Omo hai khe wngmani bo ki thik thik juni urui de phaima klai, na bahai khe phaima klai? Ang busima khe omo hai Mahabharat ni kok rok no chwngbo kisa misa le chwrai phoro o susu twi rok abo twi rok ni pore ma rok no khwnama ba. Jokhon Kunti Shiv no sadhona khaiwi bor mal hai khe no, bo khe Surjo no bor khaimani khe bo manai de maya de samaya haphano ale bo Mahadev bai bor rojakma ba ang sai naigra no hi sa salai khe ba Surjo phaila ha. Surjo phaila khe ba bo toma sama nukla ha khe ba hai obak wng thangla ha, phaito tong jai boni sao phaito tong jai ta. Hingkhe phaina nwng toma sa hingkhe ba ang ba sibi sikla khobo, hingkhe no mwtai borok le mwtai, obotar rok ba khukphang roi thangna je nini ogo bwsa putro wngna si thung, hinwi roi thangna ta. O khe roma bai wngo hai. Wng thango, borok khe no khuk phang per khe si, borok ni bukhuk per khe si wngo. Mwtai rok ni khuk phang per khe no wngo. Wngo. Hwnkhe tei kaisa Rajmala o ang khwnamani mote khe, Rajmala o khwnamani mote khe Tipur wngkha belai doroma. Hwnkhe bono joto projarok emon bhabe Shibno topoisa khaiwi, Shibno topoisa khaiwi dongso khaiyani wngha. Hwnkhe no dongso wngbai pailaha. Dongso wngmani Trishul bai bwtharjak pailaha. Hwnkhe no Hirabotini ogo aphro bwsa bwtwi wngya kho. Bwsa bwtwi wngya kho, hwnkhe no twma khe wngnai hwnkhe no Shibno haino arodhona khai philaha, khai phigwi Shib khuk phang bai, boni ashirbad bai bwsa bwtwi mago ni homani kunu tonglai chalai wngya na hi ma kha kago, hwnkhe nini mote bahai bahai khe no nwng tak samani mote khe Kornoni koktwma hai Tripura ni bo omo hai de na bahai bo nini ma kha ka? Ang je busima jora twi Tripur, Trilochon borok ang bo hai ma kha kago je borok bo tonglaiwi maya na hinwi ma kha kago. O je borok le mwtai ni obotar ba majak ba khukphang majak ba borok o wnglang si thung, wng si thung, sok si thung, hwnkhe se wngna hi ma kha kago. Ang bo nole nukya no chwrai ba, haphano ani bwkhani uansukmung khe omo hai wngnai na hi ma kha kago. Kha ang niyoni bogla ni kok kisa ma sanai, niyoni bogla rok ni kok satwi, kunu obo Shib bai, ei twma hwnai, thulai chalai khe tete Parvati. Taklai ma role kwrwi nabla, hai khe, hai phano mago, hai se nabla, khukphang bai no. Shib bai Parvati bo borok to mwtai nokphang no, kintu Kailash Porbot kaisa tirtho sthan. Bo arani o kunu obo simaya pobitro kaisa jaga, kok je khe pobitro chini hwnkhe bo kwthar jaga. Kwthar hwnkhe. Hwnkhe lai aroni o jokhon Shib bai Parvati, ai Shib bai Parvati kisa hajak asani, hai kisa misa ketai le phano borok, borok ma thang, o Jammu Kashmir o si ma thango. Amarnath o. Amarnath o si Kartik achai. Hai khwna ta, sigi ta ang sima jotoi. Hwnkhe Kartik bo achai laha arono phai philai laha, hai hai tei kisa wnglai phano khe thang philai borok arono, hwnkhe aphuru bo Ganesh hin phaio. Hwnkhe borok ba hai obo hwnkhe si wng pai, wnglang si hwnkhe si Ashok Sundari bo Shibni bwsano, o hai khe wng hima kha kago ta. Hwnkhe borok ba nokphang ba wnglang si thung, sok si thung, wng si thung hwnkhe si wngo hwnwi ma khago. Hwnkhe Tejpur nwng swngmani bogla rok je hwnwi hwnmani bogla rokni bo o Tejpur samani Mohonto rok bo ker kwthar twi si aswk 12 mas 13 chan si chati sogwi tongmani ba buisu o jara thangwi bwsa bwtwi maya rok sa khe ma baijak hi ta jora tei wnglai hwnwi ma tongo. Hwnkhe je pharoi niyom hi borok sai rwjak mano, twi kuk manai hwnkhe ma kuk na hinwi ma kha kago. Oh, hwnkhe taiphuru nini kok ni mote wngkhlai, kuno oro ta bogla kok no hwichang ni khe thulaiwi tete taklaima hai, hai khe kuno nase nangya mwtai rok khukphang rok khe si wng thango hai wng hai kok le. Hwnkhe tabok kok wngkha hai si. Ang chwrai phoro khwnamani nwng bai tak ma salaiwi belai ang hajal ha, nini khukno khwnagwi, nini khukphangno khwnagwi ang khwnamani khe hai Goriani koktwma ang jokhon obo manino ang obo kha swngkha. Hwnkhe bono no ta ang swngmani khe no puila Goriani koktwma kahini swngte, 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 swngte swngwi Orno, mor kamini Orno, bo sakha, Ornoni bwswi bo koktwma samani khe no hatu noktwngti ni ogo Sukundrai Mukundrai achai. Hachuk tini ogo mwtai bai bo rojagwini, bono 12 bosorni bo bwsa bwtwi wngya. Bo si bwsa bwtwi wng thango. Hi homani koktwmano, hwnkhe ang ani mote khe nang, ang je nwng samani mote khe omo hai khe wng thothok wngjago, nwng bono puito de thang, bahai bini nwng ma khaka. Ang ani mote hwnkhe ba omo hai ta 12 bosor si bo nok rojagwi bwsa bwtwi ma khe bono chini kok bai khe ba baji baja hai hwnlaiya de ba. Hwnkhe bo Omo hai rok khe hojagwi kami rogo hojak laha khe lachi laha, kiri laha wngjak khna. Hinkhe mwtai thani belai bo sadhana khaijak khna, mwtai. Ano ba aswk lukurok saba omo hai rok horoi tonglang, sarai tonglang, ang ki nini bwsai ya da? Hai rok khe hwnkha bo bo haino. Hai khe no bo sate sane sana khe ba boni ogo bo haino, udoro wngna hata, achai la hata. Bono chwng belai hwno Norosing khe. Bono, o rondi tabokni kolijugni kok. Biraigirok bwsama khe Gopal hi phar hwntwi. O bobo aphro baji baja se 12 bosor se wngna hwnkhe ba boni aro bo ogo putro wngna hwnkhe ba bo khe bui hwmpilang kha bono, ei bobo bui nailai si bwsama boroni bo tama hai rok phano hwmpi khna, abo boni thani le puito gwnang ba mwtai thani belai diyai laha hani bo majak khna ta. Hachuk twibo nok tung. Nok tung twibo. Hachuk twibo haino Sukundrai Mukundrai hakhe magwi, mwtaino dorson magwi, hwnkhe nok tung twibo hai. Nok tung twibo. Nok tung twibo haikhe magwi, hakhe hachuk twibo haino topoisa khaiwi no mano. Hwnkhe kuno o Kornoni Mahabharatni koktwma mote hwnkhe Kornoni bo haino surjo bo rogwi no bo magwi. Hwnkhe Rajmalani mote khe bo haino o Hiraboti jodi o randi wng paimani sengra phano topoisa khaiwi no bobo magwi. Hwnkhe oroni o kuno nok tung twini ogo Ase achai maya, Sukundrai Mukundrai ase achai maya, bo to homa yang nai ble. Hwnkhe o obono bo haino obo 12 bosorni ogo lok laiba hachuk twini ogo ase achai maya, homani mwtai ba twma bo maya tong. Twma bo khai maya tong. Kotorma bo wng mango, chikon bo sak bo wng, nukya bo wng mango. Nini borok mwnwi so koti koti, hwnkhe koti koti o 2 koti phangkha, 5 koti wngkha, hajar koti phangkha. Bo bai, bo hajar, borok mwnwi sono bo srishti khaimani hajar koti hwnkhe, hajar koti o no khoroknwi khoroknwi khe bo 2000 koti phasing ma khe je phang mani bono se mwtai hona bla. Hwnkhe kajini mwtai, mwtai hai khe wng mango hwnkhlai. Chwng oboisoi no mwtaino puito wngya hi jara naki honai rok, borok puito thangya na, khub sombo mwtaini thani puito thangya na. Hwnkhe Musolman rok Quran no bo haino jemon Rohim hinwi samani, Ram Rohim. Omo hai khe borok je borokni aro omo hai khe no koktwma achai phaigwi, achaimani boni koktwma o phaigwi. Tai o Jisu Khristo achaimani bo omo hai khe phaigwi. Hwnkhe oboisoi mwtai. Mwtai to God hondi, Lord hondi, Isor hondi, Bhogoban hondi, thupri ek. Mwtaini bumung to thaisa, mwtaini bumung bo kaisa. Thungpore mwtaini bumung bo kaisa. Chwng joto jib, joto jib jogot to thwi thasa, jotono chwng si khakmung tongo. Hi, suromani, hamremani, naisremani, mwksremani tongo hai siya de ba. Hwnkhe ani kokno tei khe ang nini kokno belai hamjak laha je nok tung twi hachuk twi hi jara naki wngsi wngmaya hi homani ba Goria hai khe wngsi wngmaya hi homani. Bo nini mote, ani mote le nini mote no rwphre khe ang la sala chajak laha, boni nini mote teisa bahai ho. Ani mote khe tei kisa ang samo chumui khe hai je borok o hai khe kok swngnai rok bo ba sanai rok kha. Sanai rok ta uansuk ya na kwbang. Bo lekha rwngpha tongthung, jepha rwng tongthung, haphano borok uansuk ya na je omo hai khe wngmaya hwnmani bo tei rok ani mote le chajak ya wngjak ta. Haphano Goria no homaya, homaya hi suari rok hi, hi baijagwi tak homa dorong kha. Borok khe paijak se kirina, borok sai kwplai wngjak kirina. Haini bangsi omo hai koktwma sagwi o suari bodol sono kasoni bangsi o kok rok sabai ni hinya le ma kha kagwi. Ani aske o hai khe no joto borok no chini suari bisingo bo tei onyanyo borok bo o hai khe kha kamo. O tei je suari rok no laijak kiriyani ba bo kiriyani ba hai. Kintu chini to chwng samung khe hari o tongphro mwtai phro samung khe twi saka twi, twi bai baksa, hor bai baksa, nokbar bai baksa khe wngnai. Jokhon tabuk computer jug phai laha, chwng 81 82 sonni sini jokhon 80 sonni sini chengte chengte 81 82 o hari o jokhon wngha, aphro first e chwng photo bulaha, photo bugwi chwng nokbrum nokbrum jate Goriani kaiya no wngnang thung hi chwng holaimani. Tabuk bo oboisoi wng thangha, tabuk chwng aswk jora twi Lapra Goria Suari Mission aswk jora twi yapri roi tongo. Bahai khe yapri roi tong Lapra Goria Suari Mission, tabuk kheno net o damnai, hwnkhe sara prithibi, sara biswa brahmandoni joto tongmani jagano thung pairwino nukjaknai, omo hai khe tabok ni jugni o khe hai khe tongo. Haini bagwi tabok oro tak phaimani, oi je chini Goria totto samani, salaiyani hi phaimani, belai kwbangma, kwbangma, kwbangma samung sai paimaya, hajakmung, hajakmung, hajakmung paiya, kokmung paiya, hwnkhe tei nono belai no hamari rwo, nwng teibo omo hai khe kaham khe samani, sama langthwng, hwnkhe chini suari rok bai nwng kok miligwi nwng jokho phaila ha, nwng oro chini Goria totto alochona khaima jaga o phaidi, achuk phaidi, achuk khaplai na phaidi, hwnkhe o kok sagwi no tini mwthak laijasino, hwnkhe chwng oroni o no chwng jotoni thani o kok sagwi no khulumung bo jotoni thani ang yapharjago.